ia ua maua mavae atu. Matou i ai foi nei malamalama i le faataunuuina o matou fuafuaga i le tagata malaga, le Atua matou valaau i lau afio. Ua masauni foi lenei polokalama e faaalu atu i luga o le ea, le Atua matou tatalo Agaga Paia e te faalauleia ia peau galugalu o le ea e agai atu ai lau upu. Matou te talitonu o lau upu, o lau upu ua uma ona e faauiina. Na lelei faamanuia le Atua i lau fanau e maimoa, aemaise foi o e lagolagoina foi lenei auaunaga i lau faamanuiaga ia i latou uma, ia manuia la latou faalogo aemaise foi o le latou silasila i lenei foi taeao. Faamanuia le Atua i lau taitai nei, aemaise foi i maua le ofo i luga o lenei laulau ma le polokalama, i lau faauuga ma lau faatumuga. Lelei le Atua faamanuia mai ia i maua i lenei taeao. Agalelei foi faamanuia le Atua i lau auauna faatonu, o le auaunaga o le Global Kingdom Channel TV, e i ai lau faamanuiaga a le aunoa ia te ia i luga pea ia te ia lou manuia ma lau faauuga. Aua mafaia lenei polokalama, foi lava le viiga ia te oe a le faatauvaa e foi i le tagata. Lou suafa Iesu. Amen. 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 Ia, i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia e fai ai maua ma soalo e fai ma sui, ia o le auaunaga a le Global Kingdom TV Channel i lana polokalame o le malu taeao faaleagaga. Ia, matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai Samoa, ia, mai ou mauga maualuluga seia oo i ona iu. E le faagaloina le lau o le talalelei i ona paia ma ona mamalu. Toe foi susuga i faafeagaiga ma faletua. Ia, aemaise foi le tapuaiga mau a si a matou Ekalesia i Tone Samoan Assemblies of God. Toe foi le susuga i le faafeagaiga ia Maiava, Oka ma le faletua ia Nofou. Ia, aemaise lava nai o matou matua malolo manumalo, susuga i le faafeagaiga ia Afele, si o matou tina ia Felila Foti Afele. Faafetai le tapuaiga, faafetai foi le tatalo. E le faagaloina le isi itu o lea o le vai, susu ai foi le susuga i le faafeagaiga ia Daniel ma le faletua, paia maualuga o le Ekalesia i ona tulaga faalupelupeа, ia i le Carpenters House Assemblies of God Stocks Valley, ia o lo o auauna ai le susuga i le alii aoao i ai ia Soalo. Faatalofa atu foi le susuga i le faafeagaiga, susuga ia Mike Pureta ma le faletua ia Sarah ma le nofo alo, ia aemaise foi le aufaigaluega i le ofisa tutotonu i Aukilani. Malo le galulue, malo foi faatoatoa i le Atua, ia e tusa ai ma lana valaau i o tatou olaga. Ia e faatalofa atu foi le susuga i le faafeagaiga ia Fiu Vaa Selifiti ma le faletua ia Ana, ia aemaise foi le tapuaiga o le Ekalesia, ia ma le susuga ia Fuimono le Gafaitasi Aso Ana, Ia, moni ia Samoa. Ia Lale, ia ma le faletua ia Letasi mai le Malo tele o Ausetalia i Brisbane. Ia malo le soifua, malo le lagi mama. Tatou feiloai foi, fesilafai foi i luga o galugalu o peau o le ea. Ia ona o le ola ma le malosi mai le Alii. Amen. Faatalofa atu i le aiga o Keriso, pea lava se paganoa o lenei lalolagi o lo o e maua mai ai lenei auaunaga. Ia e faatalofa atu ia te oe i le suafa faapelepele o Iesu Keriso. Malo le soifua, malo le lagi mama. Aiga foi ua o ma e masani. Ia faatalofa atu foi i tatou sponsors, faamalo a le galulue, ia faamanuia tele a le Atua. Ia, a o le tatou tusi faitau, o le tatou malu taeao faaleagaga i lenei taeao, ia, o le a faaauauina ia le tatou mataupu sa tuua mai ananafi. Le mataupu lea le tusi a Iopu i lona, fai, lona mataupu e 29, ia lona fuaiupu muamua e oo i le fuaiupu e 25. Ia, ua maea le afa o le mataupu. Ia, a lea la faitauina mai ia le fuaiupu lea 12 e oo i le fuaiupu e 25. Ia, o le tatou tusi faitau lea i lenei taeao. A la tuuina atu ma le faaaloalo i le susuga i le Alii Aoao ia Soala, ia na te fofogaina le upu a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Faamolemole Soalo. Amen. Ia le alii. E lelei lava lou leo, e lelei e tagitagi e fiafia lau faalogologo e Le Atua. faafofoga mai i ai. Ia faafetai lau susuga i le Taitai. Aleluia. Aga mo lenei avanoa. Ia faafogafoga mai ai i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. Auā na ou laveaina le ua puapuagaina, ina ua valaau mai o ia, ma le ua aumatuā, atoa ma ua atoa ma le ua leai sona fesoasoani. Na oo mai ia te a'u le faamanū o le na fai afano, o a'u foi na pese fiafia ai le loto o le fafine ua oti i lana tane. Na fai le amiotonu ma ou ofu, ma ou ofu ai. Na fai la'u faamasinoga e peiseai o se ofu talaloa ma se pulou. Na fai a'u ma mata o le tauaso, o vae o le pili o a'u lea. Na fai a'u ma tamā o e ua matitiva. Na ou suesueina foi finauga sa ou le iloa. Na ou gagauina gao o le amioleaga, ma ou seia i ona nifo le mea na faoa. Na ou faapea foi, ou te oti i lo'u ofaga, e faateleina foi ou aso e pei o le oneone. Na sosolo atu oʻu aa i le vai, na sautia foi oʻu lā i le pō atoa. Sa fou loʻu mamalu ia te aʻu, ma laʻu aofaga sa faafouina pea i loʻu lima. Sa faalogologo mai tagata ia te aʻu, ma faatalitali mai. Sa latou le tautala ina ua fai lau pule. E le i toe fai mai i latou ina ua mavae atu lau upu. Sa malie lava lau lauga ia te i latou. Sa latou faatalitali mai ia te aʻu e pei ona faatalitali i le ua. Sa latou faamaga o latou gotu e pei ona faamaga i le uaga molimoli. A ou ataata ia te i latou, latou te le i taofi i ai, latou te le i faateaina foi ou mata fiafia. Sa ou filifilia lo latou ala, sa ou nofo atu foi o le sili ia te i latou, ma ou nofo e pei o se tupu i ana au, e faapei o le na te faamatala loto i e o faanoanoa. Faamanuia le Atua i lana upu i lenei taeao ma lona faitauina. Ia, viia le Atua, ia foi pea ma tumau ia te ia lona viiga e faavavau. Ia, ou te talitonu lea ua tatou fesilafai i lenei taeao. Ia, ona o le malu taeao faaleagaga Soalo. Moni lava. Ia, e talitonu foi ona ua magaia ia le laoai, ia o le malu taeao faaleagaga. Ia, o le uiga foi lea e tatau ona tatou i ai. Amen. E manaomia i lou soifua, i lou tino, le meaai faatino. E talitonu foi le taofi ma le talatala mai a le Tusi Paia, ia e manaomia foi o lou soifua faaleagaga lana upu, ia auā le fafagaina o lou tu faaleagaga. Amen. Praise the Lord. Ia foi o le fiafia lou tino i le pasipua se i tulou ma le pasitalo. Ia ae salagi e le luau ulo so ua uma la. Ia e faapena foi le naunau mai o lou tu faaleagaga i se vaiinu po o se mea taumafa. Ia pe a oo foi i le taimi e oge ai le itu faaleagaga aso. Moni lava le saunoaga. Ia e avea le upu a le Atua e fafagaina ai o tatou tu faaleagaga. Amen. O lo o tumau le tatou autu e pei ona i ai le aso ananafi. O ananafi e tapenaina ai taeao. O lo o mai le tatou tala lea, ia ona o le uiga o le tala a Iopu. E pei ona taatia mai ai le mataupu le 29. Ia o upu o le auega a Iopu ona o le mea na tupu ananafi. Amen. Fai mai Iopu, o a'u upu o la'u auega e manatua ai le lo'u tuanai, e toe fafagu mai lona tuanai. Amen. E tele le taua ma mea aoga na tupu ananafi i le soifua o Iopu. Lea la na ala ai na toe manao i ai, toe moomoo i ai i le tulaga sa i ai ananafi. O le mataupu la lea e 29, o lo o talanoa mai Iopu i lona tuanai. A tatou ulufale atu le mataupu e 30, na talanoa mai loa lea o Iopu i le taimi lenei. Lona uiga la, o lo o talanoa, o lo o tatou o ai i luga e uiga i le Tusi Paia e pei ona talatala mai ai le tatou mataupu. E aoga le mea na tupu ananafi, pe lelei, pe faaletonu, e matimati ai o tatou tagata auā taeao. O le faaolataga foi na tapenaina ananafi, lea na ala ai ona sau Iesu Keriso. Na sau le Alii muamua e le i manuia lona taumafaiga. Silasila mai lea o le Atua i le tagata. A faaauau ai pea, e fano la le tagata. Na ala ai ona tapenaina lona alo e sau e fai lona finagalo, ina ia manuia lo ta taeao. Ia taulufale i le ola e faavavau leaga ua vaavaai mai le Atua ua agasala le uluai tagata. E le manuia la lo ta taeao na tupu ananafi. Amen. O le mafuaaga lea o le aumai o le tatou autū. Ia ona o uiga o le tala ma le tagi a Iopu, o la e moomoo i lona tuanai sa i ai, i le lelei ma le matagofie e tapena ai lona taeao. Ae atonu o le mafuaaga foi lea Sooalo ina ua uma le mafutaga sa i ai le kerisiano ma le tagata e talitonu i le Hindu po o le aulu popoo foi lea Asoa. E lotu ai la le tagata lea, ae sa mafuta le mafutaga faakerisiano. O uma la na le mafutaga, ua faalogo atu le tagata lea sa lotu, e lotu le lotu Hindu, ae sa faauo i ai lana uo kerisiano e omai le mafutaga. E ese le, ese foi le sosia o lea taeao, ia po o lea foi afiafi. Na faatu lea o lana fesili e fa lelei fesili e le Hindu lea sa fai i le kerisiano. E faa-Peretania le fesili, a le la a taumafai atu so ma vaivai, ia e tau faa-Samoa atu leaga o tatou o Samoa aso ai. Malie, ia, Ona fesili lea o le Hindu i le Kerisiano, e faapalagi le fesili, a lea la ma faa-Samoaina atu. Aisea na mafua ai ona fanau mai Iesu si a uo Kerisiano? Malu lea o le ulu o le Kerisiano ma toe mafaufau, fa mai lea o lana tala. O la e taua mai le Ioane muamua fuaiupu e 18 e faapea, e le i vaaia lava le Atua e se tasi. A, o le alo e toatasi o lo o i le fatafata o le Tama, o ia lea ua na faailoa mai o ia ia te i tatou. So o le mafuaaga lea o le fanau mai o Iesu Keriso, na te faailoa mai ia te oe le Hindu ma le lalolagi, le Atua le Tama. Leaga e talitonu outou e i ai le Tama, ia ae le o Ieova le Atua e talitonu i ai oe Hindu. Amen. Malu lea o le ulu o le Hindu ma toe nofonofo, toe fai lea o lana fesili faalua. O lea ma te faasamoaina atu le fesili i Soalo. A, leaga te faapea e le Samoa se Hindu. E lelei ia oe na le liua le Tusi Paia. Ia, leaga o au sa liliuina le Tusi Paia i le Epelu ma le Tusi Eleni, ia ma le Tusi Faa-Peretania, ia ma le Faa-Samoa lea ua tatou saki ai. O le fesili lona lua, aisea na mafua ai ona maliu Iesu ia faaigoa ia le lea foi ia Kerisiano ia Pita. A Pita, aisea na maliu ai, mafua ai na maliu Iesu? Ia, a ua tago nei le ia Pita i lona taliga ma a se i tulou. Fai mai lea o lana tala, o lo o taua mai e le muamua le oi le tusi a Paulo iā Kalatia muamua fuaiupu e 4 e faapea, o le na foaina mai o ia e ia, ona o a tatou agasala, ina ia laveaina mai o ia iā i tatou, a ai le olaga leaga Hindu, a ua i ai nei e tusa ma le finagalo o le Atua o lo tatou Tama. Faaigoa la le Hindu iā Sione, aso alu. A o Pita ia le Kerisiano. Tatou loa lea o Pita ia Hina, o ia Sione. O le mafuaaga lea na maliu ai Iesu Keriso. O oe le tagata agasala, o au o le tagata agasala. So na maliu mai la Iesu Keriso, na maliu la Iesu Keriso, ina ia faamagaloina au agasala, ma mafo'i ma au agasala. Fa mai loa la ia lea o Sione, ua Sione le lau tatou faaigoa i le ia Hina. Oh, o lea la ua ou malamalama laitiiti. A se i toe fai atu au fesili ia e lua. Na tulō lea o Pita, ua tele au fesili ae fai mai pea se i taumafai atu. Aisea na mafua ai ona toe tu mai Iesu? Ia, valuvalu foi lea o le ulu o Pita ma faapea atu, o, fa mai le muamua Korinito 15 fuaiupu 14. Afai foi ua le toe faatuina mai Keriso, ia, po ua faaleaogā la le matou tala, ua faaleaogā foi la lou faatuatua pe afai te faatuatua Sione. Mai lea o Sione, ia ou te faatuatua. Ae ese le Atua ou te talitonu i ai ma ou faatuatua i ai. Toe tasi lava lau fesili Pita, aua e te ita. Ae toe tasi lava lau fesili. E mai loa lea o, oi, fai mai Sione ia Pita. Toe tasi lava lau fesili Pita. Ia, fai atu loa lea o Pita ia Sione. Ia, se i sau, sau po o le a lau fesili mulimuli. Fai mai loa lea o le fesili a Sione lea o ia o le Hindu. Aisea na toe afio ai Iesu i le lagi? Lea ua toe tu mai, le a le mea na le nofo ai tatou nonofo I le lalo. I le lalolagi. A lea ua toe afio a Iesu i le lagi. E i se mafuaaga Pita, fai mai loa lea o Pita ia Sione, le Hindu lea. Avatu lau tusi lea, Tusi Paia, aua e ese le tou tusi. Ae avatu lau tusi lea o le, na e tago loa lea sue le tusi a Epelu. O le tusi a Epelu, o la e tau mai ai le galuega lea na, le galuega lea ua afio Iesu i le lagi, e fai mo oe ma ma au. Amen. Amen. O alu o ia, o le ositaulaga sili mo oe mo au. O ia foi o le puluvaga e tu i lo ta va ma le Tama po o le Atua mo oe mo au. Amen. Lululima loa la ia lea o le Hindu ma le Kerisiano, faapea atu loa le Hindu, o le a ou taliaina Iesu Keriso, ona o lea ua ou mautinoa le galuega tele na sau Aperamo faale, oi na sau ia Atamu faaletonu. A lea la ou taliaina la le galuega a Iesu Keriso, po o Iesu Keriso e fai mo ou alii mo ou faaola, ona e a, e tapenaina ai lou taeao. Amen. Amen. A tatou matamata e faauma atu ai ia le auega a Iopu. O uiga o lana auega po o upu o lana tagi, e tagi i le mafuaaga po o le taua le mea na tupu ananafi. Amen. Amen. Pei lava ona ou talanoa atu, e i ai mea lelei na tupu ananafi, e i ai foi mea faaletonu na tupu ananafi. O mea lelei na tupu ananafi, lea e manao ia Iopu e toe manatunatu i ai. Amen. E matimati ai lona taeao. E atili ai ona lelei lona taeao. E faapena foi la mea faaletonu, e matimati ai lona taeao. A o le mafuaaga lea na afio mai ai Iesu Keriso. Aisea? Ua faaletonu le ta ananafi. Ua matua malepe lava le ta ananafi. Amen. Ae fai mai lea o Paulo, faagalogalo laia o mea na tupu ananafi. Ae tatou tamomoe faatasi ma le Agaga Paia i lenei taeao. Ona o le a? Ona o le galuega na sau Iesu tapenaina mo oe mo au ina ia manuia o le ta taeao. Aleluia! Faafetai i le talatala mai a le tusi lenei a Iopu, lona 29. A o taeao, tatou oo atu loa laia i lana tagi talatala mai. Fai mai ia Iopu e na e tatala mai ai le mataupu e 30, o ona po nei, lona uiga o lo o talanoa i le taimi lenei. Ia atonu e fesoasoani mai ai foi la ia e le se tatou tala, ia o nei e atoatoa ai taeao aso alo. Malie, malie. Ia pe i sau fesoasoani Soalo Ia le Atua. Talaina foi o le tatou faasoa. Ia le Alii. Malo, masalo lea ua toe tulitao mai e le atunuu aemaise foi o le au faafofoga i lenei taeao le polokalama e pei ona i ai foi le aso ananafi i le sa lua i ai foi ma le polokalama ananafi i lau susuga a le Taitai ia po o le faiaoga. Viia le Atua, ua mafai foi ona tatou feiloai fiafia i lenei taeao ulale i le alofa ma le agalelei faasoa o le tatou Viia le Alii. Tatou te tepaai foi i le alofa ma lona agalelei faasoa. Ia le Alii. Ia, e talitonu foi, tele foi mea na tutupu ananafi. Ia, tele foi mea e tutupu faafuasei i le taeao lenei. Ia, ae faafetai manaia le manaia foi lenei aso i le alofa o le Atua, ia aemaise foi o se tala fiafia, ia ina ua toe tulai mai foi ia le toeaina ua toe filifilia foi e le Atua. Ia o tofiga lava, tofiga uma mai le Atua ulale. O le tamaitiiti Satua po o se tamaitiiti O le tamaitiiti Aleipata. Ioe, ua galo ma faaafe atu sa talofa i lau susuga i le alii aoao Soalo. Lea ua i ai le taimi ma le talanoa, ia ma lenei foi laolao, ia le ona ta fevaaiai, ia le Atua, leai, e alu lava le polokalama ia, e i ai lava taimi o lea e talanoa ai ma faafeiloai foi i lau susuga i le faiaoga, leaga e le mafai lava ona tuua le tulaga faapea. Ia, faafetai, viia le Atua. Ia, o tala fiafia na, e pei foi ona tatou vaai atu, ia, e pei foi ona e saunoa, o ananafi e tapena ai le aso, aua e le mafai ona tatou le toe vaai ananafi. O mea ta mea moni lava ulale e pei ona e saunoa, a tatou vaai foi ananafi, e i ai se aoaoga tele o mea na tupu ananafi e aoao ai le aso. A le o lena foi, o moa a taeao, e aoao ai mai le mea na tupu. Aua o le uiga o lau tala ulale, lea ua e saunoa, e pei lava o le upu foi lea a le atunuu, o le anofale o le fale tuai, e faaaoga aua foi le fale fou pe a toe tulai mai. E i ai mea e faaaoga o le anofale o le fale tuai, e mafai foi ona aumai e toe poupou ai le fale fou. E le mafai ona faatuatuanai. Pei foi ona tatou vaai atu i le galuega a le Atua, e i ai nai toeaiina ua malolo, penisione le galuega a le Atua, o e saasa mai le sua o le taeao, aemaise ia o i latou faatauaina i le finagalo o le Atua, ua matutua i le talalelei a le Atua, e le mafai ona le toe tapa i se fesoasoani a le Ekalesia, aemaise ia o e ua tulai mai lenei vaitaimi e pei o le manaia o le ta autu o ananafi la, lea e tapena ai taeao. Viia le Atua. E pei foi la ona ta i ai ma ta vaavaai atu i tulaga o le autu, le manaia, manaia faafetai Ulale, lea foi la ua uma ona faamalamalamaina vaega ia i le faafofoga foi a le atunuu aemaise foi o nai tuaa sinasina e malamalama foi i tulaga e pei ona i ai le autu mai le Afioga a le Atua, lea ua avatu ma faamaonia mai nisi vaega e moni. O ananafi, e le mafai ona ou loe tetepa i se mea na tupu ananafi, leaga o le lesona mea uma e aoao mai ai. Aua a ou le toe vaai foi ma ou tepa, e i ai mea e te aumaia o ananafi, e i ai mai foi mea e te le tatau ona e toe aumaia o ananafi. O le mea moni lava, o mea lelei na tutupu ananafi, ma mea e te iloa e pei o lau saunoaga e matimati ai nei, e matimati ai taeao, e mafai ona e aumaia. A o mea ia na tupu i se mea e te iloa e le mafai ona tapenaina ma tupu ai se tulaga e tupu ai se agai i luma o se aiga, e le tatau la ona toe aumaia mea na. A o mea lelei, o mea atoatoa, o mea lelei e te iloa e le mafai ona toe faagaloina, e te aumaia, leaga e tatau. O le a? Tapenaina, leaga e le upu lea, tapena ai. Faafefea ona tapena ai? E tapenapena ai le loto i fale, e tapenapena ai lo tatou agai atu i le finagalo o le Atua. Lea foi ua tatou vaai atu i tapenapenaga ma fuafuaga foi a le Malo o Amerika ia, aua o lea foi e faalogo atu i tulaga e pei ona ou matamata i news ia Ulale, masalo foi o lena e te silafia, atonu foi ia, e lelei lau interpreting o vaega ia, aua leaga o oe na faaliliu mai le Tusi Paia. O le a te fai mai ona e faamaualuga o lou nuu. O i ina pei e ave i ai o tatou manatu, a i le liliuga foi o le Afioga a le Atua. Lea foi la tatou vaai atu i le agai mai o le finagalo o le Atua, ua tatou latalata. Lea ua tulai mai le faigamalo leaga ua leva na tautala le tamaloa o Tony Trump, a, e faapea, e tulai mai loa Amerika, amata loa na vaai Amerika i le tupe e le toe vaaia, invisible money. A, lea ua faalogo i news ia ma tatou na e maua foi ma e afea i sau sila maimoa i tulaga ua tatou i ai i le taimi lenei. Faafefea la ona tatou vaai atu lea ua faatoa amata ona faataunuuina le finagalo o le Atua ma le lalolagi? Tapena nei anafi e te maua mai se mea lelei anafi, tapena ai nei aua taeao. Ia lau fesoasoani atu lea Uluati. Amen. Amen. Faafetai mo le faasoa. Amen. O le pei foi la na tatou talatalanoa, a, lea foi la nei e sao. tapena mai mea lelei. Ae aoga tele le mea sese. Ia, viia le Atua, E aoga tele le mea sese. O lou lea taofi. Ia. Leaga e le iloa e au po o le mea sao a, ae a o le sese ananafi, na aoaoina ai lea o au. Aua ne i ou toe faia le mea lea. Afai na ou leaga lau amio ananafi, Ia. Ia, a lea ua faalogo i le upu lenei taeao, na ou faapea, oh, faaletonu la le mea lea na fai ananafi. Ia le Alii. Amen. O aoaoga uma a mea uma, pei o le, o le mau lea a le laumua. E i o le mea foi sa i ai i Tafuna. O aoaoga a mea uma. E te fetaia'i ma faafitauli, e i ai lou sese mo le tatou sese. Amen. Lea la ua nofo nei la Iopu. Lea ua nofo Iopu i le taimi lenei, ae mafaufau lona tuanai. O ananafi la le tuanai. Lea la leai na tagi ma ufai lana, ma upu o lana auega, ona o le a, ua toe tuli lona manatu i le mea na tupu ananafi. Amen. Lea la la taoa i le fuaiupu lea 12 Soala. Ia. I le fuaiupu na 12 e oo i le fuaiupu e 17 na gata mai ai le amataga le tatou faasoa ananafi. E tusa o lea ua fai mai ia Iopu, o ona uiga faaalia na tupu ananafi. Amen. Amen. O ona uiga lelei sa tapena, sa i ai ananafi. Mataulia o le tamaloa, a pei fai mai ai le tala a Tusi Paia, o le tamaloa e amiotua. Tua, ia. Ae tatou matamata i lana galuega sa fai i le mafutaga po o le nuu i Usa. Aua o Usa e susu mai ai Iopu. Lea la e tagi o lona tuanai. Amen. Mataulia o le tamaloa sa na sa apoapoai i le nuu. Faalogo ia o le nuu i pe a talanoa Iopu. Amen. Amen. Le a se mataupu ua siisii ae talanoa atu loa, ae taunuu atu loa Iopu, fai sana tala, e lologo lava faatutuila le mafutaga. Ia ma talitali se se matupalapala foi ia po o se upu o le a saunoa mai ai Iopu, ona toa loa lea o le mataupu. Amen. Vaai Iopu e tele lava tagata e tautevateva i le latou nuu. A o le galuega lea a Iopu sa fai, o le faamautuina o le tagata sa tautevateva. Faamautuina i le a? Faamautuina i sana tala, sana faamautuina i sana apoapoaiga, sana fautuaga. Ia, a o sana galuega leaga o le tamaloa e tele ana tupe. Amen. A tau loa le tagata tautevateva, lona uiga ua mai, ua leai sona fale, leai se mea e mapu i ai. Amen. Ae na avea la Iopu o lana galuega na fai ananafi. Amen. Sa faamautuina le tagata tautevateva. Amen. Sa i ai tagata e matuā lima vaivai a. Lima vaivai ua leai se mea e tagolima i ai. Amen. Ua utiuti le faasoa. Ia atonu foi o lo o talanoa i se tagata mai. A o ia lea sa faamalosia lima ua vaivai. Amen. E oo foi i tulivae ua vaivai, ua le mafai ona toe tatalo i le Atua. Amen. Ua tele i le gugu vae o le nuu so a. Ua fiu foi fualaau ia e taumafai ia vae, ua le mafai lava tuli, tootuli. Amen. Ua le pei o tuli o le tamaloa o Iakopo e mafiafia pei o vae o le kamela. Ae ua leai, ua manifinifi ia vae o le nuu. Malosi le tootuli. Ua vaivai le tootuli i luma o le Alii. Amen. E ese mea la e tootutuli ai, e tootutuli i tinā o le, Hallelujah. E le faapea la taua atoa. Amen. Lea la, le galuega lea sa fai ananafi a le tamaloa, lea la ua oo mai puapuaga ma faigata, ona tagi loa lea e manatua ananafi. Sa tatou talanoa foi ananafi, o le taimi sa la mafuta ai i totonu o lona faleie ma lona Atua. O anafea na tupu ai? Fai mai Iopu, o lou tuanai, o ananafi. Amen. O le taimi na toetoe amata i lana lamepa, ae pupula mai le lamepa a Ieova, fai mai ona pupula lea o lana lamepa. O anafea na tupu ai? Sa tupu ananafi. Amen. E lau tatou o mai la e faaauau le tatou mataupu i lenei taeao. Amen. O ona uiga faaalia, po o uiga faaalia o Iopu i lona tuanai. E te maua la i le fuaiupu lea 12, e oo i le fuaiupu e 15, oi 17, e 12 la vaega. Muamua, na ou laveaina le ua puapuagatia ina ua tagi. Manatua foi Soalo, o le tusi lea a Iopu o lo o tusia i le gagana, o le Tusi Paia pe lima ea tuaiga gagana e na tusia ai. O le gagana la faa-facultative speech, ia i lona faa-Peretania, ia ma le isi gagana lea e taua o le allegory. O gagana ia, o lo o talanoa i le mea e tau o le gagana faatusatusa po o manatu faatusatusa. O le isi, o lo o talanoa i le tala faatusa. Amen. O lea la e talanoa mai Iopu, a i o tatou mafaufau ma tatou manatunatu, po o le a le mea lea e faatusa i ai, ae faatusa i le mea na tupu. Amen. Fai mai la le vaega muamua, te maua le fuaiupu 12 i lona vaega muamua, na ou laveaina le ua puapuagatia ina ua tagi. Manaia ia o le galuega. A lea faatoa faauma atu na lau atu. Tagi le lima vaivai, tagi le tulivae ua vaivai, tagi le tagata tautevateva, a o ia na laveaina. Amen. Ae o lo o tusi i luma i le mea sa faia e Iesu Keriso. Yeah. Amen. Amen. Logo mai le tala e Maria ma Mareta iā Iesu, ua maliu si o matou tuagane iā Lasalo. Taunuu atu i o ua uma ia aso e fa, silafia lelei a Iesu Petania e tele ai fomai. Ia, moni. Tele ai fomai e pei foi ona i ai fomai a Iopu ma ana tama ia. Ae fai mai o Iopu i latou fomai, o fomai le aoga i lou mai. Atonu la e aoga ai i isi, isi tagata mai, a o au, Elifasa e le aoga lou PhD ia te au. Ka mai la le tala, ina ua taunuu mai Iesu Keriso, o le leo o le tagi. Aisea? Ua feagai ma le puapuaga. Ua maliu le tama o Lasalo, o le uo faapelepele a Iesu Keriso. Amen. O i foi na tutulu ai le Atua, o i tutulu ai Iesu Keriso, pe na tagi ai Iesu Keriso. Amen. A o le fetagisi a Mareta ma Maria, matua fetagisi a, aisea? Ia o ai se o le a tagi ua alu le latou tuagane. Amen. Na ou laveaina le ua puapuagatia ua tagi. O i na faatoe faatuina mai ai e Iesu ia le latou, ia le tuagane o Maria, o lona aiga lea Petania. Amen. Pei la ona i ai le vaega muamua o uiga faaalia o Iopu. Amen. Na tupu ananafi. Lea ua gagana mai ai ona loimata i lenei taeao. O le vaega lona lua, mai uiga faaalia nei o Iopu. E te maua le fuaiupu e 12, ia lona vaega e lua. Sa ou laveaina le ua leai se tamā. Amen. Leaga e i ai tagata tautevateva lea sa i o. Amen. A le e a foi e fesoasoani i ai ma laveaina. Atonu foi o le aulima vaivai ma tulivae vaivai. E i ai foi tagata lea na faalogo i lana apoapoaiga. Atonu la na i ai tama, aua leaga o le uiga foi lea o le upu, o le uiga o le igoa o Iopu, o fea o i ai lou tama? Amen. Ae te iloa oe ina ua afatia le faigamalaga a Iesu, o la e naunau e fia oo i o i Katara. Sa i ai le tagata e nofo i Katara, ae fai mai le tala a Tusi Paia, ua fai le tuugamau ma ona fale. Ua leai sona tama, leai sona aiga, a ua alu nofonofo i le tuugamau. Aisea? Leaga e tele ia tiapolo lea ua nonofo i totonu. Amen. Lo 6,000, 6,000 tiapolo lea faaigoa ai o le lekeono. Ua tele tele temoni. Amen. Ia a le alu la nofonofo i o, ua leai se tama e toe fai mona tali, ua tuli i o, pea. Te iloa ina ua taunuu atu Iesu Keriso. Tutuli loa lea o a foi, o temoni ia sa i totonu i le a foi, i le lafu puaa. O le mea na ua ou le toe ai ai se puaa. Ia pei sau faaopoopo Soalo i vaega na e lua. Malo viia le Atua. Amen. Anoa ia o vaega ia ua e talanoa e pei ona i ai tulaga aua e moni faamaoni. Ia, moni aua e o galuega uma ia sa fai e Iopu lea ua tautalatala Iopu, o le manaia ia o se mea lelei, o mea lelei ia na tutupu ananafi i le soifuaga o Iopu. Manaia ia, o le taua lena, e pei lava ona e saunoa, ia, e tele e puapuagatia, o e sa pipili, o e sa tautevateva, faasaosao lava i si toeaina. A, pei foi la ona e saunoa i tulaga o tuli vave uma ni fifi ua leai se toatuli. Aua lea na e fai mai na e taua foi faapea, o isi e ese lava le mea toatuli ai. A, ae foi o lau tala sao, e pei e leai foi se mea leaga ai pe a te toatuli i le tila i se isi taimi sailia mai. O le loto maualalo lena, o le finagalo foi lena o Iesu. Ioe. Faapea la ta le toatuli, na sao lea o le isi pese foi lea la tatou atunuu e le tagata faipea e te toatuli ea se tupu e te toatuli ai. A, e i upu o le pese na faapena. Ia e pau lava le tagata tatou te toatuli ai. E le o se mea leaga foi le toatuli. E pau lava le mea, ia o le tuli, toatuli lava le toatuli ua faatoese. A, faatoese i se mea ua faaletonu. Ai mea o le mea fiafia lena e fiafia ai le Atua. O le alu atu i lalo, a, ua agai i lalo le tama. Ia o isi o e matua mumusu lava e fai faaaoga le mea. Ae faaaoga tatau o tatou tuli. A, isi taimi, faaaoga tatau aua le toatuli e tatalo. A, o le taua la lena, o le toatuli lea na e talanoa i ai la. A o le tulaga o tulaga o mea uma e pei ona i ai le faasoa i lenei taeao, na ua manino lelei. E pei foi ona i ai tulaga na toe aumai uma ai Iopu lona ananafi. O le manaia o le faaulutalaina o le vaega lea. O le manaia o le tapenaga mai ananafi. Lea e sauni ai Iopu e tapena ai le tagata, tapena ai le aso lea o le a sau, tapena ai ananafi, tapena taeao lea o le a sau. E pei foi ona tatou vaai atu i le tulaga o le tapenaga a le tupu ia o Tavita e pei ona i ai le laoai. Le tapenaga maeaea, tapenaga aua le taeao o le tama o le a sau. Le taeao o le tagata lea o le a tu mai o lona atalii. O le manaia o ni tapenaga faapena foi i le tama ma le tina. E i ai tapenapenaga sa tapenapena mai foi o tatou tuaa, ua faailagi le folauga, ua tofafa i malae, sa latou tapenaina le ananafi lena mo tatou, mo taeao, aua si au fanau. E pei la o lagona uma na na tapenapena i Iopu, ma tuu mai i luma Iopu o mea uma sa ia fesoasoani ai, e le aitiiti le galuega a Iopu. A tatou vaai atu foi la i le tulaga e pei ona i ai le galuega a Iopu, i le galuega a Iesu na fai mo i tatou, lea na e saunoa i ai. O le tapenaga a Iesu na fai mo i tatou, aua lo tatou agai mai mo le misiona i le lalolagi lenei. O lana misiona lea sa sau ai, sa manatua ai e tagata uma, ua faatulai mai e Iesu tulaga o mea uma. Lea tatou te vaai i le ata na faataoto ma faataatia mai, e tusa ma le tulaga na tautalatala ai Iopu. O le manaia o mea na ia faia ma saunia. Oka, o le ai la se a le faaosofia ni moegaluaga o le manatu ma le mafaufau o le tagata i mea na tapenaina e le toeaina Iopu, auā le a taeao, le tapenaina Iesu, auā lo tatou agai mo le finagalo ma le talalelei a le Atua i le lalolagi. Si au fesoasoani lea ua. Viia le Alii. A o le fuaiupu e 12 i lona vaega lona tolu. O uiga faaalia ia a Iopu lea e talatala mai i le fuaiupu le 12 i lona vaega e tolu. O le tolu foi lea uiga lea la aumai i i. Sa ou laveaina le ua le maua se fesoasoani. La i o Iesu Keriso i le i aai Turo ma Saitoni. Ae ua faateia Iesu Keriso i le alu ifo o le fafine Foinie. Tagi ifo le fafine Foinie ua manaomia se fesoasoani ona o si ana tama teine e fia fa, e fia malolo. Lea na lafo ai Iesu Keriso le upu fai mai, e le tatau ona avatua le fasi falaoa a le tamaitiiti Iutaia ma le uli. A, ae fai mai le fafine, sao a oe, A mea le uli e maua sana, sana momoi mea i mea e pau mai le la o ai a le tupu. A o si au tama, ia mai matou nei, e tau taetae mai sina mea e maua mai o le faitotoa e pei ona nofo ai Lasalo soa. Ofo ai lea o Iesu Keriso i le faatuatua o le tina. Amen. Le tala lea lea na ala ai ona fai mai Iesu Keriso i o i Turo i Kapanaumi, a. Peretaisa ma Kapanaumi, aga fai vavega ia ou te faia ia te outou e pei ona ou fai i Turo ma Seitona, se manu ua leva ona outou salamo. Amen. A o outou la e leai. Amen. Ona o le a? O le fesoasoani lea sa fesoasoani ai Iesu Keriso i o i le fafine foini. Lea la e fai mai Iopu, sa ou laveaina le ua fia maua se fesoasoani. O le vaega lona fa e te maua i le fuaiupu e 13 i lona vaega muamua. Na ou faamanuia ia te i latou ua sauni afano. La e tautau Iesu Keriso i luga o le satauro. O le iuga o le pagota lea sa i lona itu taumatau ma le itu tauagavale. O lea la agai i le mea e oti ai o le afano. E fai mai le isi pagota iā Iesu, a e afio mai lou Malo, ia e manatua mai au. Fai mai Iesu, o le aso lava lenei, ta te feiloai ai i le Parataiso. O le tagata sa ou fesoa, sa ou faamanuiaina i latou ua saunia e fano. Amen. Te iloa e faapena i tatou. Alaga ua tea Iesu le ee lau alii lea. Iesu e, ala maia i matou ma fesoasoani mai i matou o le a fano. O ai, na tapa ai Iesu ma toe tulai mai ai Iesu. Amen. Faapena foi la tāua. O le galuega lea sa fai e Iopu ananafi. O le vaega lona lima, e te maua le fuaiupu e 13 i lona vaega e lua, o au foi na pese fiafia ai le loto o le fafine ua oti lana tane. Sau le malaga a Iesu Keriso, ae tau mai le fafine, o le fata atu le tamaitiiti, ua maliu le oti, ua maliu le tamaitiiti. Ae pau lava lea o le tama a le fafine. A o le fafine lea, o le fafine ua oti lana tane. Na pai lea o Iesu i le fata ma toe faatulai le fafine, lea la e fai mai ai o na pese fiafia ai le fafine ua oti lana tane. O le galuega lea sa fai e Iopu ananafi, ae faataunuuina e Iesu, ae o lo o tusi ia Iesu i lana galuega sa fai i lana faamisiona sa fai i le i fafine ua oti a latou tane. O le vaega lona ono, E te maua i le fuaiupu lea 14 lona vaega muamua, na ou fai le amiotonu ma ou ofu. Aleluia. Ina ua agasala le tagata. Amen. Ona le maua lea o sau amiotonu ma sa tatou amiotonu. Aisea? Leaga leaga le mea na fai ananafi e le tagata sa muamua mai. Amen. Ae na avea le faaletonu o Atamu ananafi. Na sau lea o Iesu tapena o ia o le Atamu. O lana amiotonu ua fai ai lou laei ma ou laei. Ua fai lana amiotonu ma ou ofu ma tatou ofu. Ina ua ua tatou talia le alo o le Atua, leaga o lana amiotonu e tauamiotonuina ai tatou. A lea fai mai Isaia, pese mai ai Isaia, o lau amio e pisipisia, o le ma amio e pisipisia, e faatusa i le ie o le mai e pisipisia. Ae sau Iesu Keriso, aumai lana amiotonu o se mea alofa sili ona taua. Faaofu ai lea o oe, faaofu ai au. Silasila mai la le Tama i lo ta ofu, ua atoatoa ma lelei ma matagofie. Fai mai le vaega lona fitu e te maua le fuaiupu e 14 i lona vaega lona lua, na fai lau faamasinoga e pei o se ofu talaloa ma se pulou. Amen. Uma lelei tupe a le fafine fai mai sa maua le, le mai punatoto. Uma ana tupe i fomai, uma ana tupe i faataulaitu, uma ana tupe i taulasea, aga o le mamafa ai o le mai. Ae faalogo loa le, ia, le, le fafine ua maliu mai Iesu. Pau lava le mea e fia tapatapa i ai le fafine, o le fele o le ofu lea e taua o le ofu talaloa. E i ai ia le mea tau o le, o le healing po o le tupao o lona ofu. Amen. O lo o i ai le faamalolo. Amen. Aleluia. E faapena foi tatou. E le o le ofu la, a o le tagata na ia ofuina le ofu. Amen. Amen. O le vaega lona valu, e te maua i le fuaiupu le e 15 i le vaega muamua, na fai au ma mata o le tauaso. Pei a o i na gata ai le tatou faasoa ananafi. Amen. Amen. Aleluia. O le agalelei i tagata e po le vaai. Fai mai ia le, ia le tala ina ua o mai le nuu o le ao, ua oo mai loa lea i Mitiana. O Mitiana e nofo ai le tama o, o le ava Mose. E toafitu ia le fanau, toavalu le fanau lea a Ietero. E toafitu teine, lea i ai Miriama. Amen. Oi lea i ai ia Tepora, aua o Tepora le ava a Mose. Ia ma le tama lea o Opapo. Amen. O lea la la a o le nuu lea ua uma, lea ua agai mai le nuu ua uma na tofia vaega uma i o i le mauga o Sinai. A, fai atu loa lea o Mose i lona brother-in-law lea o Opapo. Aua e te alu, tatou o, fai mai o Opapo, ae, o outou faitalia outou, o le foi ou te alu au ia e fai le feau i le matou fale ma vaai lou tama ma vaai le matou la mamoe, a. Ae fai mai ia, ia Mose, ae, sau, sau e te iloa no mea o nofoaga e tolauapi ai i matou. Fai mai lea o le tala, e fai oe mo matou mata. Haleluia. O lo o talanoa mata i le mea tau o le, o le vaaiga, sight. Ah. E talanoa foi mata i le mea tau o le malamalamaaga, insight. Ah. E talanoa foi le mata i mo mea o faaaliga po o vision. Amen. E le taua i le Tanielu e 10 fuaiupu e 6, ma ona mata ua pei o le lamepa mumu ia. Amen. E fai mai le faaaliga muamua fuaiupu 14, o ona fofoga foi e pei o le mumu o le afi ia. Amen. Lea la fai mai Iopu, o ou mata, a, sa fai au ma, ma mata o le tauaso. Amen. E mea le, a, so a, a o ao e palagi ia, ia taifau e fai ma mata o tauaso. Amen. Ae i ai foi le taimi, ua matua oti o tatou mata faaleagaga. A o le mafuaaga lea o le upu a le Atua, o le talitonuga, ia pupula o tatou mata faaleagaga e manino ai le tatou vaai taeao. Fai mai le aposetolo, o lea ou te vaai faanenefu e pei ona ou vaai i le faata. Ae afio mai le atoatoa, ona manino lea o lau vaai, ou te matua vaai lelei lava i le iuga o lou taeao iuga lelei. Amen. Ia pei sau faasoa, Soalo, ia, pe fai mai le fuaiupu lena e 16 e tau i lalo i le fuaiupu 17. Ua tele vaega ia ua e oo i ai lau, lau faamalamalamaga lau susuga Taitai. Manaia, matua manaia lava, e pei o vaega uma na e ta te vaavaai atu ai foi i tulaga e pei ona i ai foi le tala ia na Isaia, a, mai ona ia ofu i le amiotonu e pei se ufi fatafata, sa i lona ao le pulou tau o le olataga, ofu i le taui ma sui e fai ma ofu na ia ofu o'i i le maelega e pei se ofu talaloa, a, tautia, a, tulaga uma ia lea e gagana ai Iopu i tulaga e pei ona i ai le ofu lea. Ia, a o vaega uma ia e pei foi ona e saunoa ulale aua e sao lelei lava, aua o le mea foi lea na fono atu ai, e tatau ona pupula mata faaleagaga o le tagata. Lea foi ta te oo i le tulaga lea e pei ona sa faia, e pei o le tala na Iopu, sa fai au ma mata o le tauaso. Manaia ia o le vaega lea. Manaia o le vaega lea. No, o le mea foi lele, o lea ou te manatua ai le tala foi ulale pe te silafia le tala lena o le tauaso ua fia, ua fia ai niu, a, vatua, ia ma le pipili, a, o le tala i le pipili ma le tauaso, vaatu loa le tauaso o le pipili. Ia o au lea ou te pipili, a faapefea ona ou, ou te le mafai ona ou ae, a o le tauaso sau, o lea tauaso ou mata, na pupula ou mata, a o le pipili, sau la lea lau tago e fafa oe i luga, a, ti pe te au i le niu, a, pe te alu i luga, lea lau faasino atu, e le pupula ou mata, le pipili lea, a, pei foi lea ua fai mata o le, a, pei la o le tala lea, ua fai mata o le tauaso, ua fai mata o le, o le, o le tauaso. E pei ona i ai le tala na Iopu. Ua fai le pipili ma mata, fai le pipili ma mata o le tauaso. Pei o le sao lena o le tala, malie foi se tala na, e pei paleni tonu lava ma le tulaga o le tala Iopu. O lona uiga, o le manaoga lea o le e i ai i le vaega o le Tusi Faitau lea, ina ia, ina ia pupula o tatou mata, aua e pei o lea e tauaso e tautala Iopu i tulaga sa, sa fai. sa fai mata o le toeaina, a, ia, ma mata e faapupula ai e tau le pupula, a, e la e le e tauaso e le o vaaia se mea lelei, ae sa fai le toeaina lea ma mea e pupula ai mata o le toatele, a, sa fai ma faamalosiau i o latou loto ma agaga, na pupula ai mata o e na le, na le fia pupula, ae lea na faapupula e le toeaina lea ia, i ana, i ana foi tapena, na ana sauniuniga sa fai, ma ana mea lelei sa fai, sa taumafai e faapupula ai. Pe o le tala foi e sei le fono i le alii lea, aua o le taua lena ia te i tatou e tatau ona faapupula mata faaleagaga. E moni e pupula mata o le tino, a o mata o le agaga e manaomia tele e le Atua ina ia faapupulaina tatou te matamata ai i le matagofie ma le lelei o le Atua ma mea uma ua sauni le Atua e aumai mo i tatou. Aua e pei foi o le tala lena e sao lelei lava, fono atu lava ia, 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 ia Mose, tatau ona, tatau ona tatou o ma oe i le, i le, i le tolauapiga. Ae fai mai le toeaina, ia e leai so'u alu e fai mea o lo, e pei e sao lau saunoaga, ae fai atu loa Mose, leai, tatau ona tatou o ma oe, leaga na e te silafia mea la e i ai le tolauapiga, a. Ae ui i lea, matou te manaomia oe, leaga e fai ou mata ma, a, ma o matou mata, a. E fai oe ma o E fai oe ma o matou mata. Lona uiga, o se, pei ona e saunoa, faamatalaina, o se vaaiga lena, a, e fai ma vaaiga. Lona uiga, e fai ma tepa taulai ai le tagata. O le vaaiga lena sa mamafa i manatu o Mose, pau lea o le tagata. E pei foi la ona aumai e Iopu tulaga ia, ina ia faapea ona pupula o tatou mata. O le lautelega, o le faatauga lena o le mea ia ma le tulaga sao e pei ona i ai le taumafai atu foi o le, o le finagalo o le Atua ma lana, ma lana upu, ina ia pupula o tatou mata faaleagaga, tatou te iloa ai le matagofie ma le matalasi o le Atua. Si au fesoasoani lau la. E i le alii, tatou o le fuaiupu lea e 15, o le vaega lea lona 9. O vae o le pipili, o a'u lea. O le tala lea a Iopu. Amen. Lona uiga e tala, e tele pipili i usa i le mea sa mafuta ai Iopu. Ae na avea a Iopu e fai ma vae o pipili. Ah. Amen. O talanoa vae i le nofoaga o le loto maualalo. Ah. Place of humility. Pei la ona taua mai e Luka muamua fuaiupu e 79, Taʻitaʻi, e taʻitaʻi o tatou vae i le ala o le, o le manuia. Ae o lo o talanoa mai le vae i le mea tau, vae, ia, o lo o fai mai ai le Roma lea 10 fuaiupu 15, e matagofie naua o latou vae o e aumaia le talalelei i le manuia, o e aumai le talalelei o mea lelei. Fai mai foi le Epelu 12 fuaiupu 12 ma le 13, o le mea lea ina faamalolosi ai i lima ua gagase, a tulivae ua vaivai, a, i le malea ina na fai ia ala laulelei mo outou vae, ne i mapeva le vae ua pipili, ae lelei ina ia faamaloloina. Amen. Lea la e talanoa mai, ia, ae faafetai iā Iopu, na fai ia lona tagata ma vae o le pipili e talanoaina ai ma faailo i ai le finagalo o le Alii. Amen. Taoi le vaaiga lona a 16, a, ia, e, oi vaega 10 i lona fuaiupu 16 vae, a, vaega muamua. Na fai a'u ma tama, ma tamā o e ua matitiva. O ia o le tatou tamā. Ia, amen. Tatou te lē tamaoaiga, tatou te mativa. A o lona tamaoaiga, ua mafai ai ona e tamaoaiga i le tino, ae silisili lo tatou tamā tamaoaiga faaleagaga. Amen. E leai lava se isi tamā e sili ia te ia. Fai o ia mo tatou tamā e lelei e tele ana tupe tamaoaiga, le gata i le tino, ia ae silisili ai lona tamaoaiga faaleagaga e tapenaina ai lou taeao. Amen. Fai mai le tala lea, lea na tatou oo i ai, o le vaega lea lona 17, a, Yeah. i le fuaiupu lea 12, oi vaega lea 12, e uma ai ia mo mea o uiga lelei a Iopu na tupu ananafi. Yeah. Na ou gauia auvae o e amio leaga, ma fao ese mea na faoa mai o latou gutu, a, o i latou nifo ia po o latou gutu. Amen. O lo o talanoa le auvae i le malosi o le mana i lalo a, i le silafaga a le Atua. Po o le mana o le Atua e talanoa i ai le auvae. E le tio la faaaoga e Solomona, Samasoni le auvae o le asini e, te, e tau ai le taua ma Filisitia. A, e toatele la auvae faaletonu i o le augaoi i usa lea sa mafuta ai Iopu. Ae na avea la Iopu lona malosi a i le taimi lea na fesoasoani ai. Amen. E fao mai, leaga o e amio leaga. Aleluia. E faapena foi la tatou, a, o i tatou, afai lea fai mai ai ia ifo ia, ia Tavita, na ou faasiotia le leona, na ou faatamaia foi le ulosa, ma fao, ma fao mai le mamoe sa i o lagutu. Amen. Ke iloa le, le leona lea taamilo nei. Amen. Fai mai o le tagata e pei o se leona ae le o le leona, o le tagi faataamilomilo, e sue se isi na te aia. O ai na te aveesea le tagata e agai i le leona lea e tagi ae le se leona? O oe ma, ma, ma i maua. E ala i le upu a le Atua. E aveeseina ai le tagata lea mai le malaia ma le pagatia lea ua i ai, a o oe e te faasaoina. A lea fai mai ai le tala a le Tusi Paia, o le ola e oo ai le ola i le isi. A o le oti, ia e matua oti ai lava le isi. A, ae avea oe o le tagata soifua, tagata ola o lo o i ai le agaga o le Atua, o lo o i ai le faauuga a le Alii, e fao mai ai le tagata o la ua matua mau lelei ai Satani. Amen. Amen. Tatou mai loa lea i le vaega lona fa, leaga e lima lelei vaega o le, o le talatala lea ma le tagi ma le auega a Iopu, o mea na tupu ananafi. Amen. Amen. E ono la vaega o lo o talanoa ma tagi mai Iopu i lona saogalemu na feagai ai ananafi. Amen. Amen. Lona saogalemu sa ola mai ai ananafi. Atonu e, e matimati ai foi le taetaeao. Yeah. Amen. Amen. Leaga e manaomia e oe le saogalemu, manaomia e tatou le saogalemu, Amen. ina ia faasaoina tatou mo a taeao. E saogalemu foi la lou tu faaleagaga mo tatou tu faaleagaga, e tapenaina ai ma tapena ai oe aua taeao. Lea la ua ala ai na tagi ma pese mai Iopu i lana auega, e toe manatu ai le saogalemu sa i ai ananafi. Fai mai lea o le fuaiupu lea e 18, tatou te vaavaai i ai i le fuaiupu 18 e oo i le 20. Lea la la tatou talanoa i le saogalemu sa ufitia ai Iopu. Amen. Fai mai lea, na ou faapea ou te oti i lou ofaga. O le ofaga po o le neti i le faa-Peretania, o lo o talanoa i le mana o le talalelei. O lo o talanoa i le mana o le talalelei e maua ma maua mai ai agaga. Amen. E le gata ina talanoa le net pe talanoa foi le upega. A. Lea la na talanoa ai fai mai, o lou a manatu ua ou oti, a, ua ou oti i lou ofaga, ia po o le upega. Amen. A o le mafuaaga lea na valaauina ai ia soo foi ia e toalua. E sau Iesu iā Petelu ma ona ma Antelea, o lo o lafo o la upega. Fai lea o Iesu, tuu le lua lafoga upega ae mulimuli mai ia te au. Soso atu lava i le vai, i luma i le vai lava lea e tasi ae maua mai le fanau a Sepetei o le tama o Iakopo ma Ioane, fai mai o lo o sui masaesae o le upega. Amen. E faaaoga e a? E faaaoga e maua mai ai le i'a. Ae ina ua valaau Iesu i lona ausoo iā Petelu ma le toa, aemaise lava le toafa lea leaga o latou faiva lea. Amen. Ua le toe, e tou te le toe maua ni i'a, ae o le a fai outou ma fai faiva i tagata. Amen. O le latou upega na maua ai le i'a, auā le meaai e pei ona tatou i ai le tatou malu taeao i le tino. A lea la faaaoga o latou upega e maua ai le agaga, e pei la ona i ai le tatou malu taeao faaleagaga. Amen. E pei la ona tatou i ai, fai mai lea o le Salamo lea, e tusa la, o le saogalemu lea sa i ai Iopu. Sa i ai le upega a le Atua e laveaina ai o ia mai le fili. Lea la e fai mai le Salamo e 30 fuaiupu e 6. Na ou fai atu lava au ina ua ou manuia e lē faagaeetia e oo i le faavavau. Amen. E te maua i le Mataio e 4 fuaiupu 18 ma le 19. E te maua i le fuaiupu i le Mataio 13 fuaiupu e 47 seia oo i le fuaiupu e 50. Amen. O le saogalemu lona lua, e te maua i le fuaiupu le 18 vaega lona lua. E faateaina ou, e faateleina ou aso e pei o le oneone. E le gata i lona saogalemu i le upega lea o lo o talanoa le mana o le Atua, ae fai mai le tamaloa, ua faateleina ou aso, ae faatusa i le oneone. Amen. Amen. O le oneone o lo o talanoa i le faalelalalagi. O le oneone o lo o talanoa i faalenatura. O le oneone o lo o talanoa i Malo po o atunuu. O le oneone foi o lo o talanoa i le fanau a Aperamo, e le gata i le fanau faaletino, a o talanoa foi le fanau faaleagaga, lea na faamatamata ai i fetu o le lagi. Amen. A o le oneone i le fanau fa, a, le oneone i le fanau a Aperamo o lo o talanoa i le tino. Amen. Lea i ai le nuu lea o Isaraelu. Amen. Ae a faapipii atu ai foi lea ma oe, ua avea oe ma Isaraelu, ina ua e talia le tamaitiiti o le Isaraelu o Iesu Keriso lona suafa. Amen. Amen. Ia, fai mai lea, o le ata o faamanuiaga. Te iloa la le tagata lea o Iopu, 140 tausaga faatoa maliu, ua faaopoopoina ona aso e pei o le oneone le tele. Amen. E sili atu la le aso na soifua ai ia Iopu i le lalolagi lenei e pei o Isamaeli, o Iosefa, o Mose, o Iosua, a, ae vaavaai e tele ai aso o e foi ia, o Iopu na ola ai i le lalolagi nai ia tagata foi o tala tāua o le Tusi Paia. Aisea, o lona saogalemu ua faateleina ai ona aso. Amen. E pei o le oneone. Ia pei sau faaopoopo sou alo. Ia le Atua, a leaga lea ua tau le upu lea o le oneone. A, e ese le loloto o le saunoaga ma upu ia faapea a le Tusi Paia. Ae tatou manatu la i pei se upu foi lea ua tautala Iopu i le tele o le taua ma le sosia o le oa ma le tamaoaiga e faitaufia ma fia, le ma faatusatusalia ai le alofa ma le puipuiga ma le lelei o lona Atua i le la ua feagaiga. E iloa i i le matautia o le tele atu o ia mea uma e tele atu i lo o le oneone. Leaga lea ua talanoa i le oneone. Lona uiga e faailoa mai i le tala i Iopu, o tulaga o mea uma ia na oo i lou ola, ua ou tausaga ia. Oi, le tele o mea na tutupu, o tele o mea na oo mai, o faamanuiaga a le Atua, ma mea ua oo mai, ua sili atu la i le tele o le oneone. E pei la lea ua talanoa ai Iopu i vaega ia, e pei ona e tau aumaia lau susuga i le faiaoga. O le manaia la o vaega ia, ona o le tatou talitonu i le tulaga foi e pei ona i ai le valoaga na, o le fetalaiga na a le Atua ia Aperamo. Faatoateleina lau fanau pei o fetu o le lagi ma oneone o le matafaga. O le a la tatou te vaavaai atu i e pei ona e saunoa, e aumai la i le itu lea lea e talanoa Iopu, talanoa i tulaga e pei ona i ai le fanau i le lalolagi po o le fanauga a Isaraelu. Lea e oo mai la i taimi nei, faamanuiaga ia a le Atua e pei la ona faamanuia i o ia Aperamo. Lai mai foi la i tulaga ina ua tautala Iopu i vaega ia, o lo o tautala Iopu i tulaga o vaega uma o le sosia, le tamaoaiga, le oa atoatoa na aumai e le Atua e tusa ma lona alofa ia te ia. O mea uma ia e tautala Iopu, ua sili atu mea ia i lo le tele o le oneone, manuia o le Atua sa feagai ma ia, lea na te masapi ai Iopu. ae le i oo mai tiga mea i lona soifua. Pe lau fesoasoani atu. Amen. Hallelujah. Lea ta te talanoa i le saogalemu o Iopu e tusa ma ananafi. Amen. Ia, pei la ona i ai ua faateleina, faateleina ona aso. O le vaega lona tolu e te maua i le fuaiupu e 19 i lona vaega muamua, fai mai na sosolo atu ou aa i le vai ma ou manuia ai. Amen. Aa po o roots o lo o talanoa iā Iesu o ia o le aa o le faavae. Amen. E te maua foi o i le Faaaliga e 22 fuaiupu 16, o au o le aa o Tavita o le fetuā o pupula. Ae amatamata le Ieremia e 17 fuaiupu e 7 e oo i le fuaiupu e 8. Lea fai mai o ona aa, amen, e sosolo atu i le vai, a oo mai la le lā, e le mateneia. Fai mai e a, e fua tele mai. Lea la e fai mai ai Iopu, o ou aa, ia ua sosolo atu le vai ma ou manuia ai. A le manuia ai, tele lona tamaoaiga. Amen. I ai ana lafu povi, i ai ana lafu kamela, i ai ana lafu asini, e fai ana auauna, lona tamaoaiga lea e talanoa i ai Iopu. Ua avea au, pei o aa o le, o le, foi, o le laau, ua sosolo atu i le vai. Amen. A lea la tagi, a lea pesa mai ai le tamaloa tagi o Ieremia 17 fuaiupu e 7 e o le 8. O ona aa na tupu ae ae sosolo ai to tafatafa o le vai. Amen. Po o le a le mugala, e le tineia, pe mate, ae tupu olaola. Lea la e fai mai ai foi le Salamo, muamua, amuia le tagata o le sa, e le savali i filifiliga a e amio leaga. Se i faitau uso. Ia, amuia le tagata e le savali i le filifiliga a e amio leaga. E le tu foi o ia i le ala o e agasala. E le nofo foi i le nofoa o e tauemu. Ae naunau o ia i le Tulafono a Ieova. E mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. O ia foi e faapei o le laau ua toto i tafatafa o vaitafe, e fua mai ona fua i ona lava tau, e le toulu foi ona lau, e manuia foi mea uma na te faia. Amen. Fai mai ia le Ieremia le 17 fuaiupu e 7 ma le 8. A faitau atu ia na o le fuaiupu e 8, auā o ia e faapei o le laau ua toto i tafatafa ane o le vai. Ua sosolo atu ona aa i tafatafa ane o le vaitafe, na te le iloa foi pe a oo mai le vevela, ae lau olaola ona lau, e le atuatu vale i tausaga o le lamala, e fua pea lava ona fua. Lea la ua faatusa i ai e Iopu. Amen. Tatou mai loa lea le vaega lona fa o tusa ma le saogalemu o Iopu. Fai mai le vaega lona fa e te maua i le fuaiupu e 19 vaega lona lua, sa i ai le sau i le po atoa i luga o ou lala. Amen. Taulia foi le sau na tatou tepa lea i o ina ua aumai le manai. Na aumai lea o le sau, ua ufi ai le fai ma ufi laulau, foga eleele, ae aumai ia le, ia le manai, taatia lelei i luga o le sau. Sau o lo o talanoa i faamanuiaga. Amen. Tele a tusi o le Tusi Paia o la e taua mai ai. Ae o le fai mea lelei o le Atua, na aumai ai le sau e faapena ona laulauina ai lau mea tatau ai ma le tatou mea tatau ai faaleagaga. E pei foi la o le tatou malu taeao faaletino. Tapena le fanau le laoai, ufi lelei le laoai. Ia e faapena foi la le finagalo o le Atua. A lea fai mai sa i ai le sau i le po atoa i luga o ou lala. Pei ona tatou talanoa i le mea tau o le faculty of speech lea e talanoa mai ai le tusi. Amen. O lo o talanoa i faamanuiaga ma le fai mea lelei. Amen. Lea la e talanoa ai Iopu. Aleluia. O le vaega lona lima e te maua le fuaiupu e 20 i lona vaega muamua. Sa faafouina lou mamalu. Amen. Fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faafouina lou mamalu o lo o talanoa i le olaga talavou ma le olaga malosi sa i ai Iopu. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ua tupu le tama, ua malosi, o lo o talanoa iā Iesu Keriso. Amen. Ua tupu le tama, ua tupu le, ua tumu le poto, a, Tupu le tino. Ua tupu foi lona tino, o lo o talanoa i le malosi. Lea la e pese mai ai ia, ia Iopu. O a? O mo mea o saogalemu sa i ai Iopu i le mea na tupu ananafi. Amen. A taua le vaega lona mulimuli lea o le o le saogalemu o Iopu. A, Yeah. Ia ona taua loa lea le vaega lona lona vaega mulimuli o le tagi talatala po o auega o le tagi a Iopu. Amen. E uiga i le faamamaluina sa faamamaluina ai o ia o le Atua. O le vaega la lona ono e tusa ma le saogalemu sa i ai Iopu ananafi. E te maua le fuaiupu e 20 lea i lona vaega lona lua. Amen. Sa faaofuina, sa faafouina lau aufana i lou lima ma malu puipuia ai au. Amen. O le aufana faatasi ma mea o au o lo o talanoa po o le symbolic o le judgment a le Atua. Amen. Amen. Ia, ae fai mai foi ia le ia le Kenese le 49 fuaiupu e 24, a ua tumau pea le malosi o lana aufana, o ona lima foi ua faamalosia ia e aao o le malosi o Iakopo, o lo o tupu mai ai foi le leoleo mamoe o le maa lea o Isaraelu. O lo o talanoa i faamanuiaga ina ua faamanuia le toeaina o Iakopo i lona atalii o Iosefa. Fai mai foi le tala a Tusi Paia, o a tatou fanau, ia e faatusa e pei o le aufana i le lima o le toa. A tapena le toa i lana aufana, e matua tapenapena lelei. Leaga o le laau lea e fausia ai le aufana e masani ai atunuu ia, e ponapona. A o le mafuaaga lea la aumai le laau, ona sala ese lea o pona, ae ave le laau e tatao i le vai. A uma le vaiaso ona aumai lea ua manaia le molemole, ona toe salo lea pe faamolemole ma lolou ina ia tusa ma le mea lea e i ai le, le a foi le manao o le fitafita. Amen. O le ata foi lea o tatou tagata. O lou soifua ma lo tatou ola e tapena ai lou taeao. O le paʻu i aao o Ieova e tapenapenaina lau aufana ma le tatou aufana. Amen. Fai mai Tavita, ina ua agasala, Natano te fia paʻu i aao o Ieova aua e mutimuti vale lona alofa. Ae aua ne i ou paʻu i lima o tagata. Amen. Ina ia, ne i ou fano. Sa faamoemoe la sa saogalemu la Iopu i lana vaavaai atu, ona e a? E le gata na lelei lana aufana a a ū ia i tua. Amen. E puipuia ai o ia. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. E te iloa o oe o le o le ū. O oe o le ū e fana i le Atua. A, ea, e faatautaia mo oe mo a taeao. Amen. Praise the Lord. E i taimi e gau ai le tatou ū, e i foi le taimi e gau ai le tatou aufana. Ae manaia le paʻū Amen. o oe ma au i aao i o e faatonutonu folau, e puipui ai oe, e pei la ona pese mai ai ma tagi mai ai Iopu i lona saogalemu. Ia pei sau faaopoopo Soalo, tatou o loa lea i le vaega mulimuli lea o le fuaiupu e 21 agai i le 25, ia e tusa ma le tatou manai o le malu tae, oi o le malu taeao faaleagaga i lenei taeao Soalo. Ia le Atua faafetai lau susuga mo le avanoa. Ia le Alii, manaia le, le, le vaega lea ua tatou talitonu pei o lea na e saunoa i tulaga o le puipuia lelei e le Atua o vaega ia i le meaai a, a Isaraelu i le taimi aumai le manai. A, lea foi ta te vaai atu e pei ona i ai lava le autu o lenei auaunaga o le malu taeao faaleagaga. A, Hallelujah. Tatau ona tapena lelei healthy, a, e ai lona, lana taua ina ia taua lona, lona lelei, saogalemu lelei, puipuia lelei aua si tama matua ma tina matua. Soifua ma le a faaletonu foi le tapenaga ma tatou fuafuaga e fai ina ia te i ua sao i ai le siama. Aua o le puipuiga lea, leaga le Atua e tumama alii ulale. Yes. E tumama le Atua. E ta te iloa mai oe i le taimi o Iesu i totonu o le tumamau, ia e faapena foi ina ua tau atu o la e naunau lelei mea foi sa taoto ai le Alii. Faleai ma se tulaga o le o tavai atu e faaletonu mea na taoto ai Iesu, tulaga o mea uma la ua oo mai foi i le tulaga o tautala Iopu, i tulaga o le vaega lea. Sa na sautia foi lea uma na e talanoa i ai vaega ia po atoa. Talanoa e pei ona talanoa ai i tulaga o le soifuaga ma lona tagata sa faatauaina e le Atua, sa puipui le Atua, puipui le Atua, mamalu puipui ai mea uma. O le finagaloga o le Atua ina ia saogalemu i tatou i le soifua maloloina, aua e le i faatamala le Atua i lana tausiga ia Isaraelu, e faapena foi e le o faatamala le Atua i le tausiga o tatou, a o tatou e mafua ona tatou mamai, mafua ona tatou faaletonu ma tele fualaau i taumafaina ona o le faaletonu le tausia o le soifua maloloina, ia ma le tumama foi i nisi tulaga alo ma fanau i le faiga ma gasegase o meaai, aua nai matua matutua. E le o se faatonuga, ae pei foi le o se manaia lea fautuaga malosi e ala mai foi i le Afioga ma le upu a le Atua. O le Atua ia o le Atua tumama, o le Atua e ese le matagofie o ana mea uma na fai, silasila atu i mea uma na faia, lelei ma matagofie. O tatou lava e mafua ai. A o tulaga la e pei foi ona i ai le tausoso mai, se mai na sa fou lou mamalu i aso uma, pei ona e saunoa ula lea o lo o talanoa pea i le faafouina mai e le Atua o le mamalu o le toeaina Iopu. E vai le tala Iopu mai a ou tautala atu i tagata e faalologo, a fai atu e leai ma se pisa, so o se taimi, le mamalu lena na aumai atoa e le Atua i le toeaina Iopu. Lea na vaai pei ona afio mai Iesu, e le i aveesea le mamalu. E le i aveesea le mamalu o Iesu ina ua sau i le lalolagi. Na i ai lava le mamalu o lona tama, na ufiufi ai ma faapuipui ai Iesu, ae peitai na tuu mai lava i le finagalo o le Atua e faataunuu lava le mea na sau ai Iesu i le lalolagi lenei. Mai lea, ma lau aufana sa faafouina pea i lou lima. Manaia le vaega lea ua aumai ula, na ua malamalama vaega na, pei o la e tautala i le faamasinoga. Aemaise foi o le u lea e faatino atu i nai fanau, o le u o le faamanuiaga lea mo tatou, la e alu le, a e fana foi le u lau faafofogaaga Samoa i le matua, taumafai tatou e tapena a tatou fanau, ua alo latou lumanai ma le aoaoina faalelei ina ia tapena mo le a taeao ma le lumanai. O nei lava e tapena ai mo taeao. O ananafi lava foi i le aso ua alu e toe tapena mai ai taeao pei o le autu o lenei polokalama. O le a? O lou naunautaiga ina ia alu le u lea ae toe foi mai ma le a? Faamanuiaga. Tautala fai mai o la i le lima, la i le lima, sa faafouina pea i lou lima. O lona uiga, viia le Atua. E nofo ai Iopu ia i le lalolagi, a o lo o i ai le faamasinoga tonu a le Atua ma lana faamasinoga, o la e lava e mautinoa Iopu, e sulufai lava, e leai lava se isi faamasino. Na o le tasi lava le faamasino amiotonu e tusa ma lana faamasinoga i le lalolagi lenei. Se o soso atu le ulali e tusa. Ia le alii, faafetai, faafetai le faasoa. Ia faafetai foi i le tufa, ia e auala i le upu a le Alii. E o ananafi se mea lelei na tupu ananafi, o se mea foi faaletonu ananafi. Ia e sauniunia lava ma matimati ai lo tatou taeao, e pei foi ona afio mai Iesu. Amen. Na tapena mai ananafi. E le o se mea na tupu nei pe na oso faafuasei nei. Leai, na tapena mai ananafi o lona finagalo. Ia e tapena i ai ma ou saunia i ai. Amen. Amen. Aleluia. Lea la ua uma ona faataatia mai le alafua na tapena ananafi. Tatou te savavali ai. Lea fai mai foi Paulo, a, o le alatanu le mea lea tatou te savavali ai. A timu, tatou te le iloa ua tafi ese ia asuemu lea na tanu ai le auala. Tatou te le iloa foi ni mea patupatu o i luga o le ala. Tatou te le iloa foi ni omoomo o i luga o le ala. Ae na afio mai le tagata lea e tapena lou taeao, tapena lo ma taeao. A i ai ni mea faaletonu i luga o le ala, la e afio mai le Agaga Paia e faasino ia te oe, faasino ia te au, ia le ala tonu tatou te savavali ai. Lea la e na mafua ai ona aumai e Iopu. Amen. Le mea na tupu ananafi. Se i matamata atu ai, leaga o lea e feagai tamaloa ma ma'i o le tino. O le nofo i le lefulefu, ie talatala ma le lefulefu. Leai lava ma se isi na toe sau e fesoasoani. O lana tagi talatala lea ma lana auē, ona ua, ua, le, ua leai lava ma se isi. O tagata uma na fesoasoani ai ananafi. Amen. Amen. Ae oo mai i le taimi lenei, leai lava ma se mea. E tio la a tagi la, ia, ia, le, ia, le, ia le tamaitiiti mai. Amen. Le tio tagi le osi taulaga. Leaga o le tama lea, o le osi taulaga, o le ata lea o Iesu. O le osi taulaga mafatia. Amen. Mafuaaga foi lea na tutulu ai Iesu Keriso. Amen. Amen. O ia o le osi taulaga mafatia i le feagaiga fou, a o Iopu i le feagaiga tuai. Amen. Le a la le mea ua ala ai ona talatala? E manaomia le mea na tupu ananafi. Atonu foi e avea ma vai fofo ia te ia, ma se vai malū ia te ia, maimau pe ana toe mafuta mai si au fanau. A lea ua le iloa. Amen. Lea na moomoo ai ananafi. Lea la e faaiu ai le tatou mataupu. O lea la tatou mai le vaega mulimuli fuaiupu e 21 seia oo i le fuaiupu e 25. O lo o faaulutala faapea, o le mamalu na faamamaluina ai Iopu. Ae te iloa la le amataga po o le mafuaaga o lana upu na paū mai i lona fofoga, lea na mafua ai ona faamamaluina o ia. Amen. Ae matamata foi la iā Iesu Keriso. O le, o le galuega tele lea a Iesu Keriso i lana faamisiona, Yeah. Amen. o le afioga a le Atua, o le upu a le Atua sa fai ma vaifofo o so o se faafitauli Amen. sa feagai ma tagata Isaraelu i lea vaitau. Amen. Fai mai le vaega muamua o le faamamaluina muamua te, te maua i le fuaiupu e 21 vaega muamua. Sa faalologo mai tagata ia te au. Le a le mea na faalologo ai tagata? Sa faalologo i se upu e pou atu i le fofoga o Iopu. Amen. Amen. Ae matamata iā Iesu Keriso i lana galuega, o le vaega foi lea sa feagai ma Iesu ma le motu o tagata. O le a? O le upu a le Atua po o le afioga a le Atua. Amen. Sa femulimulitai foi la tagata. Ona o le a? Ona o le upu na paū mai i le fofoga o Iesu Keriso. Ua fai ma vai malū, ua fai ma faamalosiaga, ua fai ma faamalologa i le tagata maa. Amen. Lea la e, ma, e moomoo i ai upu. Amen. O le vaega lona lua e tusa ma le faamamaluina sa feagai ai Iopu ananafi. E te maua le fuaiupu e 21 fuaiupu vaega lona lua. Ma faatalitali mai tagata i sa'u upu. Amen. Mataulia foi, alu atu le tamaloa pei ona tatou talanoa ai ananafi, o le alu atu i o i le, i le faitotoa o le malae e talanoa ai ma toeaiina. Na ona vaai mai ia Iopu ona tutū lea o taulelea. Amen. Ae faapea mai le latou tala, fio mai Iopu. Faavanoa le nofoaga ia Iopu. Lea la ua saofai ae oso mai i fai mai, e faalologo tagata ia te au. Amen. Le a mea e faalologo ai? O lana upu. Praise the Lord. Amen. Le gata i lea o le fai mai, ma faatalitali mai i sa'u upu. E le gata ina faalologo i lau upu, a la e faatalitali mai sa'u tala. Amen. O le a sa'u tala? Leaga lea tatou te oo atu i le vaega lea. Amen. O la e vevesi le mafutaga, a o le taimi e talanoa ai o, ona to'a loa lea. Ah. Fai mai la le vaega lea, e faatalitali mai sa'u upu. Fiu le au soo e, e lole le tamaititi lea ua oso le ma'i ma, maliu. Ah. A la i luga Iesu Keriso i luga o le mauga o Feliuaina. Ah. Fai mai la, o le omaiga la i lalo ua uma ona matamata ia le aualii lea e toatolu le mamalu o le Atua. Ae omai, ae toe aumai ia la e matua fiu le aualii le soo e, e, li, e, e ole le, o ia, e lole le tamaititi. Ma na o le tafe mai o le fa ua matua pese lava le agaga e, leaga e nofo i totonu. Amen. Fai mai, Sa faatalitali sa faatalitali uma le le au soo se i se i afio mai le latou master lea e fai sana tala i le tamaitiiti mai lea ua na tiga i ngā Iesu i ona soo. Le tupulaga le faatuatua. Ma le faapiopio. O le a mea ua laina le le malolo le mai lea. Amen. Sa faatali faapena uma la i opo le latou mafutaga. O le vaega lona tolu e te maua i le fuaiupu e 21 i lona vaega e tolu. Sa latou le tautala se i fai lau pule. Amen. Ia, ua e matamata oe i totonu o le tou ekalesia, o le mea o le au pule lea i ai. Ah. Ua nofo se faifeau, ia e pule mai lea, pule mai lea. Ia e pule lava le loomatua ia, ah, tama loomatua. Ae o lo o talanoa i le pule na toe faatuina ai Lasalo. Na e faatali uma ia le vaega lea o Marit, Ma, Mareta ma Malia. Se i sau, se i fai sana tala, po o le a lana tala e fai i le tama la ua maliu. Na faatali uma fai mai ia, ia, ia Iesu i ona soo. Amen. E le i maliu ia, e le i oti Lasalo, ae o le galuega ina ia iloa ai le pule ma le mana o le Atua. Tatou iloa na faatuina le tama, ona o le a? O le pule na sau mai Iesu Keriso. Fai mai fomai, ae, ua uma, e le toe i ai se toe ola mai ua fa aso. Poto faafomai, ae sau le pule o pule, a o lo o i ai le pule ma le mana e faatuina ai le tagata ua maliu. Amen. Na pese fiafia ai loa lea o Maria. Lea la sau ai le isi tala fai mai, ua saofai le tamaloa i le laoai. A, ua fai mai lea, o lo o i ai Lasalo le na toe faatuina mai na i e ua oti. O le vaega lona fa e te maua i le fuaiupu e 22, vaega muamua, o lau upu na toa ai se, se mataupu. A. Iopu, o lau upu na toa ai se mataupu. Vevesi lava le ausoo ina ua agi le afā, oso le matagi, a, a, o tama foi, o tama o le faifaiva. A, lea la ua vevesi solo le aualii, ae la e moe lelei lava le master. Tautai ma le palapala. A, la e moe lelei lava. Fafagu loa aisea? Ua fia maua se tali e toa ai le mea lea e vevesi. Ia a le vevesi ua sau le matagi, oso le galu, a faiga a le tiapolo, a se i faavevesi le mea lea. Te iloa e faapena foi le sau a le tiapolo i totonu o tatou mafutaga. Sa ua faavevesi, ua leai lava se mautonu po o ai faalogo i ai. Amen. Ia e tu mai loa ma le faafeagaiga, faatoatoa le mataupu. O le mataupu e tatau ona soalaupule toeaiina, aemaise foi o faifeau, oi o tiakono ma aoao, a ua atili ai na vevesi le mataupu. Faapena la Iopu, talanoa e taunuu atu i o le malae o la e i ai toeaiina ma taulelea, o la e vevesi le mea. Ia na taunuu atu lava, pau atu se tofa foi a le toeaina, ia ona toa loa laia o le mataupu. Faapena uma a Iesu i luga o le vai. Amen. O le vaega lona ono soalo ina fai mai lea, oi lona lima, a fai mai o lau upu sa faamalieina ai o latou loto. Amen. Le vaga aoao Nikotemo ia e uiga i le upu a le Alii. Ae gagatasi au lana faalogo i le aoaoga a Iesu, sue loa ma lona taimi e oo ai i o. Aisea? Ua malie lona loto. A lea fai mai, e ese lava oe i aoao uma ia e lauga nei. E ese lava oe i faifeau uma lea e lauga nei. Aleluia. Leaga o le tala lena a Nikotemo. Aleluia. E ese mai lava lou aoao i isi aoao ia e. Auga o lea, ua malie loloto o Nikotemo. Ke iloa le upu a le Atua e faamalieina ai oe, e tapena ai i taua mo a taeao. Pei sau faaopoopo Soalo, aemaise ou manatu i le fuaiupu 23. Manaia, viia le Alii. Amen. Manaia, ta moe mai lava le isi alii na fai ai Iesu ina ua uma ona lauga. A, fai mai ai Iesu, se Le aoao e, se ua malie lava au mea uma ua fai. A, e pei ona e saunoa i le malie ma le matagofie o upu na talanoa atu ai Iesu i tagata. E i ai foi ona fai mai upu i tulaga ia e pei ona ta oo i ai i vaega ia. Sa faalogologo lava tagata uma i ai. Sa i ai uma lava mea uma ia sa fia faalogologo tagata. E le i toe fai mai lava se isi i taimi e fai ai se tala a Iopu. A, lauga malie ma mea uma sa tautala, sa malie le latou faalogo, latou faatalitali i mea uma, o le pule ma le mana, sa i ai atoatoa, o le ata atoatoa foi e pei ona e saunoa, o le ata lava lea o Iesu na afio mai. Lea foi na uma avatu i ona, i ona soo, a, o le authority, le pule, le pule lea, a, le pule lea ma le mana. Aua e leai lava se isi e i ai le pule ma le mana atoatoa, na o Iesu lava, pei ona e talanoa mai Iopu. Tulaga o mea uma, o le authority la, e le o se pule foi lele, pule malosi e pule ai i totonu o le aiga i le, i le tinā ma le fanau, a, po o se pule e soona fai ai. Leai, o le pule lea e aumai ia Iesu, o le pule e mafai ona e tetee le agasala, e mafai ona e tuli le amioleaga, e mafai ona e tuli Satani, a, faatoilalo ana au, le pule lena, le authority lena, na aumai e, e Iesu, lea e tautala ai mai, o le pule ma le mana lea fai mai ia, na malie lava lau lauga ia te i latou, na fia faalogologo i ai tagata, tautala ai Iopu ina ua fai atu lana pule i mea uma. Faapena le atu Iesu, a sau Iesu e pei ona e saunoa i vaega ia, e fai lana pule, leaga la ia te ia le pule atoatoa, le mana ma le faauuga, le pule atoatoa lea, lea ia te Iesu. Na manao ai Iesu e tufa atu ma avatu i ona soo, avatu ia te outou, tou te o e fai le, le galuega lea. O le pule la lena. Pule na, o le a le pule lea? Pule tou te tutuli ai temoni, faatoilalo ai le fili ma ana au. Lea foi la na o atu e fai le galuega pei ona e saunoa Ulale. Ae le malolo le tamaitiiti. O le faanoanoaga lena o le mea. A lea o le pule na avatu ia te i latou ma le mana lea ua avatu atoa, ua to atu le matupalapala atoa lea. O le matupalapala foi lena mo i tatou, na aumai e le Atua ia te i tatou. Ua tele o nisi talitonuga na o Iesu na te mafaia. Samoa, leai. O le mea moni e mafaia oe pe a, pe a i ai le tagata lea i totonu ia te i tatou, o Iesu Keriso. Mea na e taua ai le tatou talia o le tagata lea. Leaga lea ua mua mai ia te i tatou, ma tu mai ia te i tatou, tatou matupalapala lena. O le pule ma le mana, tatou te o e fai ai le galuega, ina ia malolo se tagata o tautevateva, tutuli temoni ma e, ma e o lo o faasauai i totonu o tagata, tagata ola i le lalolagi lenei. O le manaoga la lena o le Atua mo i tatou. E pei o sau fesoasoani Laulale. Amen. Ia viia le Alii. Faafetai o lea ua tatou oo mai i nai fuaiupu mulimuli ia, ia e fetaui tonu lava mo le tatou taimi. O le vaega lona fitu e tusa ma le faamamaluina, te maua le fuaiupu e 23 i lona vaega e lua, e pei o le faatalitaliga o le uaga mulimuli le, le nuu i sa'u upu ou te talanoa atu ai. Amen. Manaia lea matai atoa. E gata e manaia foi le matai i totonu o mafutaga a le nuu, manaia foi lea tagata ma tama i totonu o le aiga e fia faatalitali mai ai e pei ona na i ai le tasi nuu o matou Soali. Faatalitali lava foi i se uaga. Ia, e naunau e faatalitali, tapena, pei lava o faatalitali le au tapalolo e matua tapena lelei. A. E faapena la le nuu, matua faatalitali e pei o le fai mai e pei o le faatalitaliga o le uaga e pau mai, le faatalitali lea e faatalitali ai ia ia Iopu. Ia, ae e tatau ona faatalitali le nuu leaga e tamaoaiga le tamaloa. Amen. Te iloa oe ina ua te maua i o i le tusi a Mareko. A, lea ua uma ona laulauina le, le meaai faaleagaga ia po o le malu taeao faaleagaga. Alu le aso atoa o lea e lauga Iesu Keriso i meaai faaleagaga. Ae oo i le afiafi, ua leai se meaai. Ae fai atu i ona soo e fai mai, o le fea le fale falaoa e lata mai i e mafai ona fafana, fafaga ai le nuu. Amen. A o lea e faatalitali le, le nuu. A pei o le faatalitaliga, o lea ua uma le meaai faaleagaga. E manaomia la se meaai faaletino, ae le i tutulia le motu tagata. A, a lea e faafetai na i ai le tamaitiiti na tapena a siana lunch foi. Amen. Ae faafetai foi le tamaitiiti, o le loto malie o le tamaitiiti. Aua a na pau ifo le tamaitiiti fagamalo e aihu. Ia, e le fafāgā la. Po le tamaiti sa Toa. Ia, po le tamaiti sa. Leaga lelei tamaiti sa Toa o molu ai ai. Ia le alii. Ae na avea le tamaitiiti Fagamalo na sau ma lana. Amen. Lea la na. Lea la na naunau pei o la e faatali le pau o le uaga muamua ma le uaga mulimuli. Amen. Te iloa lau faatalitaliga foi lea Samoa. Ia le alii. O lo tatou faatalitali le uaga lea e mulimuli. Ua uma le uaga muamua, a o lea la tatou te faatalitali le taimi lenei. Amen. I le pau mai o le uaga mulimuli. Yes, amen. A selesele ai lana fanau. Amen. Yeah, amen. Faapei la ona naunau o le nuu lea e faatalitali Iopu. Ia faapena lou naunau mo le tatou naunau e faatalitali le ositaulaga lea e toe afio mai ea e avatu taua i le ola e faavavau. Amen. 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 Fai mai ia le vaega lea lona valu, te maua le fuaiupu e 24 fuaiupu muamua. A ou ataata ia te i latou, leai ia ma se isi e faapea mai, soli, soia te liso, se i tulou. Ae matua lologo lelei. Faapena uma le mafutaga a Iesu ma ona soo. Amen. Taimi e talanoa ai Iesu Keriso e faalologo. Aisea? Ia leaga o le Master le Tamaloa. Yeah. O le alo o le Atua. Amen. Amen. Praise the Lord. O le mataupu o le faamamaluina lona iva e te maua le fuaiupu 24 i lona vaega e lua, sa faamalieina i latou i le malamalama o ou fofoga i so o se mataupu. Amen. Ua avea ia Iopu, a o ona fofoga o lo o avatu ai le upu e malie ai le loto o le nuu. Amen. Faapena foi la Iesu Keriso. Ke iloa na matua moe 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 Petelu a ae ua tei le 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 afo faalogo sole e paia le mea lea lea i ai. E vaai atu sole the glory of God was on the mountain. Yeah, yeah, yeah. Amen. Ae afio mai ia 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 le le mamalu lea o le Atua e taua o Shekinah glory. Vaai atu sole o Mose la la faatoa vaai lelei lava la ia Mose. Aemaise foi na ou faalogo ai ia Elia a lea faatoa sau Elia. O Iesu ia lea ma te mafuta. Te i mai loa fai mai, fai la ni fale apitaga. Aisea? Ua malie la le loto o o o o Petelo i le mamalu le faapena foi la Isaia. Le tamaitiiti le perofeta lau gutu leaga e mau ma le gutu ma le nuu lau gutu leaga. Ae na oo mai le mamalu a pese loa fai mai oi oi oi. Ae sau le agelu, tuu le malala ola i lona fofoga. Ona, ona malie loa lea o le loto o Elisaia, faapea mai Elisaia, a, o ai, fai mai loa lea o le siufofoga, o ai te auina atu? Ua matua malie le loto sii le lima o le loto o ta, o le perofeta fai mai, auina atu au. Aisea? Ua malie lona loto i le fofoga lea ua vaavaai atu, o lo o talanoa i le paia ma le mamalu o le Atua. Amen. O le vaega lona 10, e te maua i le fuaiupu lea mulimuli o le fuaiupu e 25 i lona vaega muamua. Sa ou filifilia lo outou ala. Fai mai Iesu, na ou filifilia outou, ae tou te le i filifilia au. Amen. Amen. O le ala o le Atua, sa na filifili ai tatou, tatou te savavali i ona ala. Amen. O ia na filifilia i tatou, ae tatou te le i filifilia o ia. Amen. O ia na tapenaina o le tatou ala, Amen. e manuia ai lou taeao mo le tatou taeao. O le vaega lona 11 i lona fuaiupu le 25 vaega lona lua. Sa ou nofo atu o se sili ia te i latou, king in the army. Fesili lea o le lona faamasinoga, o oe e o se tupu o Iutaia? O au o le tupu o Iutaia. Amen. I peita loa ma leaga o lea ua avatu le isi tupu o la foi Kaiafa, o le latou tupu. E le gata la na faasala ai le tupu o tupu. Amen. Yeah. Ae ua avea foi le avea o ia ma tupu. Amen. Amen. E fai mou tupu, mo tatou tupu. Ia nofo tupu Keriso i totonu o lou finagalo mo tatou loto, e tapenaina ai ma manaia ai lo tatou tapenapenaga mo a taeao. O le vaega mulimuli, ia, o le fuaiupu lea, o le vaega 12, le fuaiupu lea e 25. Sa ou nofo atu o se faamafanafana i e ua faanoanoa. Matua fefe lava le ausoo o le taimi o la e toe tu mai ai Iesu Keriso. O le fefefe ia Iutaia. Ae ua te i lava i le mataulia o le 8 lea o aso talu ona toe tu mai. Ae tofu atu loa, o le uluai aso o le vai Sapati. Ae tofu atu loa mai Iesu. Amen. Na matua fiafia le ausoo. Ae faalavelave, e le o i ai le tama o Tonga. Amen. Ae na fesili loa le au, ia, ia, o loa le laualii lea i le vaiaso atoa, aua o le uluai aso o le aso valu. Fai latou tala, Toma, maimau pe ana e i ai. E mai Toma, seiloga ou te vaai i lima na tutui ma fa, i ma ona aao na tutui e fa. Na toe tapena ai le isi aso, o le isi uluai aso o le vai Sapati. Afio atu ai Iesu se i faatalitonu Toma. Na avea o se faamafanafanaga Iesu i le ausoo. Faapena uma la ia Iopu. Lea ua moomoo i ai i mea sa tutupu ananafi po o lona tuanai. E mai se i toe matamata i ai. Ea, e tapena ai ma faamalosia ai o ia ma faalototele ai o ia, auā lona taeao. Ia pei sau faaopoopo Sooalo, ia ona faauma loa lea o le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia, viia le Atua, o le pei o le atoaga lena o le ta o le ta polokalama foi ma le ta le auaunaga i lenei foi taeao, na ua e saunoa i ai, o le a toe toe faasili foi la se faamatalaga, ia aua o lena ua manino vaega na e pei ona e tau faatataina ia ma faaumaina ai ta polokalama. Ia o le matagofie lena o le finagalo o le Atua, e fiafia lava i tatou ina ia faapea ona tatou iloa, ia ona tapenapena tatou nei, ia aua tatou te le iloa taeao i le soifua ma le ola. E le gata foi i lena, ia tapenapena, le iloa le taimi e valaau mai ai le Atua i le soifua ma le ola. Tatou te vaavaai atu i le agai mai o le malaga a le maliu ma le oti i totonu o tatou aiga, ia pe le foi ma mamae i finagalo o tatou aiga ma manatu, ia ae peitai, ia ua amia le Atua. Ae faapefea ona e tu i luma o le Atua a o e tapena? E faapefea foi ona ou tu i luma o le Atua ae ou te le o tapena? O ananafi na tatau ona tapena ai, o ananei e te tapena ai mo a taeao, aua le tatou tu i luma o le Nofoa Faamasino. Malo, faafetai i lau susuga i le Taitai po o le faiaoga i lenei taeao. Malie le Atua faamanuia atu i lenei foi aso. Amen, amen. Tatou omai taeao pe a tatou aulia i se ola ma se malosi. Faataunuu lea o le upu, o nei e tapena ai taeao, leaga o taeao le mataupu lea e 30. 30. Lea la pese mai ai Iopu i le aso lenei. Amen. Ua uma ona tapena mai ananafi. A na talanoa ananafi. Mataupu e 30. O le a tagi ai foi le tamaloa faapea mai, o le aso lenei, o mea o le a tutupu i le aso lenei, o le a tapena ai foi la le a taeao. Amen. O lea tatou te faasolosolo ai, ia e tusa ma le aoao mai o le upu a le Alii mo i tatou. Ia, o le tatou polokalame lea Samoa, o le tatou malu taeao faaleagaga. Ia, e toe momoli atu lava le agaga o le faafetai i tatou sponsors, ia e tusa ai ma le tatou auaunaga mo ia ma lona Malo. Faafetai atu foi i le tatou CEO, Susuga i le Faafeagaiga ia Mike, ia, aua le inisiniaina o le tatou polokalame, ia maualuga pea le viiga o le Atua. Tama, faafetai tele ai lau upu. Ia lava lau upu o se toe fagu, o se toe faamanatu. Le Alii e, e tapenaina ai o matou tagata mo taeao. A oo mai taeao, ua matou malamalama ma matou loa le Atua tulaga ma ala matou te savavali ai e tusa ma lau faasinomaga ia te i matou. Faamanuia i si o matou atunuu Tama. Fuafuaga fai foi o lenei aso, ia i ai lau leoleoga ma lau puipuiga, ae sili lava lau faamalologa ma lau faamafanafanaga i nai o matou aiga o feagai ma faanoanoaga. O Iesu lava o le tali, o Ia lava na fetalai, amuia e faanoanoa, auā o Ia na te faamafanafanaina. Faamanuia mai le Atua ia te i matou, faamagalo so ma faaletonu, o ia te oe le viiga ona o Iesu. Amene ma amene. Ia, viia le Atua, fuafuaga fai foi o lenei aso, ia i ai le agalelei o le Atua. Ia, mai maua nei mai Wellington, ia, ma te faapea atu, ia, tofa soifua, ma ia manuia. Toe ti mai lau laau i le manaia o le manava o galuega ananei, ia, a ia maualuga ma tele pea se viiga o le Alii. Amen. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet. I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.